Вести Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин кьил Владимир Васильева вири дагъустанвийриз Дагъустан Республика тешкилай югъ мубаракзава. Къе чна тарихда лишанлу вакъиадиз талукь еке сувар къейдзава. Са кес са виш йис идалай вилик, 1921 лагьай йисан 20 лагьай январдиз ВЦИК-дин декретдалди ДАССР тешкилнай. Дагъустанвияр Ватандин ЧӀехи дяведин вири имтигьанрай лайихлудаказ акъатна. Абуру уьлкве 1999 лагьай йисуз къецепатай атай бандаяр тергна, хвена. Халкьдин садвилин вилик терроризмни кьулухъ хьана, ада инсанрин агьваллувал, экономика хкажун патал шартӀар таъминарзава. Пулдин такьатар дуьздаказ ишлемишунин, налогар кӀватӀун артухарунин, федерациядин центрдин патай куьмек хьунин нетижада кьве йисан къене республикадин бюджет 100 миллиард манатдилай 139 миллиард манатдив агакьдайвал хкаж хьана. Республикадин Халкьдин Собраниядин депутатри 2020 лагьай йис патал кьабулнавай бюджетдиз вирида сад хьиз сес гана. Алай йисуз Федеральный Собраниядин вилик Россиядин Президент Владимир Путина кӀелай чарчи Дагъустан патал цӀийи мумкинвилер ачухзава. Виш йисарин тарихди къалурзава хьи, вири патал метлеб авай везифаяр гьялунин карда сад хьайила, чавай агалкьунарни къазанмишиз жезва. Ингье къе им Дагъустан вилик тухунин, республикадин гьар са агьалидин агьваллувал хкажунин умудлу замин я, лугьузва Владимир Васильева тебрикдин чарче. Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путина Россиядин Федерациядин Конституциядик цӀийивилер кухтунин гьакъиндай теклифар гьазурдай рабочий группадин гьакъиндай документдал къул чӀугунва. Кремлдин сайтдиз акъатнавай и документда къалурзавайвал, аник уьмуьрдин жуьреба-жуьре хилерин векилар тир 75 кас кутунва. Рабочий группадик Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниядин председатель Хизри Шихсаидовни кутунва. Рабочий группадин дибдин везифа Федеральный Собраниядин вилик Россиядин Президентди кӀелай чарче Россиядин Конституциядик дегишвилер кухтунин гьакъиндай гайи теклифриз кихлигун я. «Единая Россия» партиядин региондин политсоветдин член Эдуард Балабекова малумарзавайвал, государстводин руководителди яшайишдин рекьяй важиблу серенжемар кьилди къачуртӀа, хизанриз куьмек гунин теклифар къалурнава. Эдуард Балабекова гьисабзава хьи, гьар йисуз государстводин руководителди вилик гъизвай ихьтин документ уьлкведин политикадин кьилин вакъиа яз аквазва. Президентди иллаки яшайишдин месэлайрал фикир желбнава. Дагъустан гзаф аялар хазвай республика я. Гьавиляй президентди ганвай теклифрини дагъустанвийрин хизанрин уьмуьрдин ери херин хъсанариз куьмек гуда. Идалай гъейри, государстводин руководителди парламентдин палатайрин роль мадни хкажунин везифа вилик эцигнава. ИкӀ, гьукуматдин председатель, адан заместителар, федерациядин министрар тестикьарунин ихтиярар парламентдин агъа палатадив, яни Госдумадив вахкун, федерациядин гъиле къуват авай министрар тестикьарунин, федеральный судьяяр къуллугърикай азад авунин везифаяр парламентдин вини палатадив, яни Федерациядин Советдив вахкун теклифзава. ИкӀ хьайила, уьлкведин парламентдин ихтиярар хкажун жезва. Дагъустандин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Анатолий Къарибова гьисабзава хьи, Россиядин президент Владимир Путина Федеральный собраниедин вилик кӀелай чарче иллаки яшайишдин месэлайриз еке метлеб ганва. Сифтени-сифте президентди аялриз къвезвай пулар хкажунин гьакъиндай лагьана. 75 регионда пуд лагьай аял хайилайни пул гузва. Амма гьайиф хьи, чун и регионрик акатзавач. Гьаниз килигна, чна гьукуматдин органривай и списокдик чунни кутун тӀалабзава. Вучиз лагьайтӀа эхиримжи йисара республикада аялар хунин кьадар тӀимил хьанвайди къейд ийиз жезва, малумарна Анатолий Къарибова. Ада алава хъувуна хьи, эхиримжи кьуд йисан къене республикада и рекьяй гьалар хъсанарун патал серенжемар кьабулзава. Анатолий Къарибова гъвечӀи классрин вири аялриз чими тӀуьнар гунин гьакъиндай президентдин теклифдални фикир жалбзава. Алай йисан сентябрдин 1-далай вири школайра 1-далай 4-дал къведалди вири классрин аялар патал ихьтин мумкинвал гузва. ИкӀ хьайила, диде-бубайривай чпин аялриз чими тӀуьнар гузвайди чиз секиндиз кӀвалахизни жеда. Гьукуматдин сад лагьай вице-премьерди къейд авурвал, вири и везифаяр чи региондани милли проектрани вилик акъваззава, абур гьялна кӀанзава. Дагъустандин технический университетдин ректордин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Нурмегьамед Суракатова и йикъара Астрахандин госуниверситетда кьиле фейи Каспийский илимдинни образованиядин центр, Россиядин кьиблепатан экономика хкажун темадай сессиядал доклад авуна. Сессияда 200-далай гзафбуру, федерациядин ва регионрин гьукуматдин органрин векилри, чӀехи вузрин, илимдинни ахтармишунрин идарайрин, гьакӀ маса организацийрин векилри иштиракна. Сессиядин программадин сергьятра аваз, анал кӀватӀ хьанвайбурун вилик Нурмегьамед Суракатова образованиядин организацийри санал тухузвай кӀвалахрин гьакъиндай темадай доклад авуна. Ада къейдна хьи, Каспий тӀвар алаз вирида санал илимдинни образованиядин центр тешкилун гзаф важиблу кар хьанва. Нурмегьамед Суракатова чпин технический университет Каспий гьуьлуьн региондин образованиядин ва илимдин ахтармишунрик чпин пай кутаз гьазур тирди тестикьарна. Дагъустандин промышленностдин ва энергетикадин министрдин заместитель Батыр Эмеева и йикъара Махачкъала шегьердин администрациядин патай ихтияр аваз алатай йисан декабрдиз къачур документдин бинедаллаз эцигиз башламишай Дагъустандин кӀвачин къапарин фабрикадин дараматдал кьиле тухузвай кӀвалахрихъ галаз таниш хьана. И йикъара дараматдин хандакӀар гьазур жеда. Февралдин эхирдалди сад лагьай мертеба эцигна куьтягьда. Йифен вахтундани кӀвалахар давамарун патал эквер кутазва. Программа гъиле кьунвайбуру гилан девирдин техникадалди таъминарзавай кьуд мертебадин фабрикадин дарамат гъилевай йисуз куьтягьун пландик кутунва. Завод вич 2021 лагьай йисуз кӀвалахдив эгечӀда. Проект кьилиз акъудуниз саки 200 миллион манат акъатзава. Республикадин министрдин заместитель Батыр Эмеева региондиз промышленностдин и хел вилик тухуникай еке хийир жедайди къейдзава. Вири кеферпатан Кавказ тахьай хьтин зурба кӀвачин къапарин фабрика Махачкъалада йигин еришралди эцигзава. Им шад жедай кар я. Къалурнавай везифаяр вахтунда тамамарзава. Вацра 50 агъзур манатдив агакьна мажиб къачудай 300-далай виниз инсанриз кӀвалахдай чкаярни жезва. Идалайни гъейри, региондин бюджетдизни алава яз налогар къведа, къейд авуна промышленностдин ва энергетикадин министрдин заместитель Эмеева. 2019 лагьай йисан программадин бинедаллаз Дербентда капитальный ремонтар авурдалай гуьгъуьниз Расулбекован куьчеда вад мертебадин кӀвалер кьабул хъувунва. Идахъ галаз алакъалу яз шадвилин мярекатни кьиле тухвана, малумарзава шегьердин капитальный ремонтдин фондуна. Мярекатда капитальный ремонтдин фондунин руководитель Мегьамед Алиева, Дербентдин кьилин заместитель Арсен Шерифова, кӀвалахар тамамарзавайбуру иштиракна. И кӀвалера яшамиш жезвай агьалийри мугьманар разивилелди къаршиламишна. Мегьамед Алиева кӀвалерин иесирилай вичин разивал къалурна. КӀвалерин иесири вирида капремонтдиз взносар гузвайди къейд авуна. Мегьамед Алиева 220 лагьай йис патал кьиле тухудай кӀвалахрин планрикайни шегьерда мад 13 кӀвалера ремонтар ийидайди малумарна. Ада тереф Дербент шегьердин кьилин заместитель Арсен Шерифовани хвена. Шегьердин администрацияди капремонтдин программадин къенин 3 йисан программадик кутун патал къалурнавай кӀвалерин список гьазурнавайди лагьана. Куь кӀвалерин къавар цӀийи хъийида, подъездра цӀийи пенжерар кутада, лифтар цӀийи хъийида. КӀанзавайди куьне взносар вахтунда ва тамамвилелди гун я, вучиз лагьайтӀа винидихъ лагьанвай кӀвалахар кьилиз акъудунин замин взносар вахтунда ва бес кьадарда гун я, къейдна муниципалитетдин векилди. И йикъара Сочида кьиле фейи вири дуьньядин фестиваль-конкурсдин эхиримжи паюна дуьньядин гзаф чкайра атанвай 100-далай виниз тӀвар-ван авай коллективри иштиракна. Махачкъалада «Лезгинка» студиядин кьуьлерин ансамблдихъ галаз гуьруьшмишвал кьиле тухвана. Культурадин министерствода малумрайвал, ансамблдиз и кар мубарак авун патал министр Зарема Бутаева, гьакӀни шегьердин администрациядин кьилин заместитель Запир Алхасов, Махачкъаладин образованиядин управлениядин векилар ва масабур атанвай. «Лезгинка» школа-студиядин ученикри мугьманриз чпин цӀийи кьуьлер къалурна. Мярекатдин сергьятра аваз Зарема Бутаевади кьилдин чухсагъул «Лезгинка» ансамблдин коллективдиз къвезвайди лагьана. Куьне чи гзаф миллетрин санани авачир хьтин Дагъустандин патай лайихлудаказ иштиракна. Инал заз чпин аялрихъ инанмишвал ийизвай, абур цӀийи агалкьунрихъ руьгьламишзавай диде-бубайриз, меценатриз аферин лугьуз кӀанзава. Ансамблда лайихлу смена чӀехи жезва. Куьне мад сеферда куьн чи уьлкведин дамах тирди субутарна, лагьана Зарема Бутаевади. Заз шад мад са хабар гуз кӀанзава. «Культура» милли проектдин сергьятра аваз Махачкъалада «Лезгинка» тӀвар алаз кьуьлерин кӀвал эцигиз башламишзава. Чи республикадин кьил Владимир Васильева, гьукуматдин председатель Артём Здунова, Россиядин культурадин министерстводини и проектдин тереф хвенва, лагьана культурадин министрди. Гьа инал Зарема Бутаевади «Лезгинка» лайихлу ансамблдин коллективдин векилрив чухсагъулдин наградаяр вугана. Эхирдай «Лезгинка» ансамблдин генеральный директор Жамбулат Мегьамедова мугьманриз чухсагъул лагьана, ихьтин гуьруьшмишвилери яратмишунин рекьяй мадни вилик финиз куьмек гузвайдини къейдна. Эхиримжи хабарар давамарзава чна. Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибов Цмурдал хуьруьн муаллимрин коллективдихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Ина образованиядин идарадин чилел Архимедан парк лугьудайди эцигунин кӀвалахар гьикӀ кьиле физватӀа таниш хьана. Гуьруьшмишвиле гилан девирдин шартӀара школада чирвилер ва тербия гунин кӀвалах гьикӀ тешкилнаватӀа месэлаяр гьялна. Анал школадин директор Абдулнасир Ханвердиеван рахунрихъ яб акална. Директорди муаллимрин кӀвалахдикай, диде-бубайрихъ галаз школади санал кьиле тухузвай серенжемрикай, тербиядин, аялриз тӀуьнар гунин, алава образованиядин, ял ягъунин ва маса месэлайрикайни лагьана. Директорди къейдна хьи, кӀелунрин йисан къене школьникрин вирироссиядин олимпиададин муниципалитетдин паюна аялри хъсан нетижаяр къазанмишна. Цмурин юкьван школадин 17 аялдикай призёрар, наградаяр къачунвайбур хьана. Нариман Абдулмуталибова инал гьялзавай месэлайрин важиблувал къейдна. Меценат Марат Шайдаеван куьмекдалди эцигнавай ва адан гуьзчивили квай и школади чирвилер ва тербия гунин рекье виридалайни виниз тир нетижаяр къазанмишун лазим я. Им гележег авай школа я, ада вири районда, республикада, Россияда вич кӀвенкӀвечи школа яз къалурун лазим я. Эхиримжи йисара школадихъ хъсан нетижаяр ава. Меценатди саки гьар са ученикдиз ноутбукар ва школадин парталарни ганва. Масанай къвезвай аялар гъун патал школадиз автобусни пишкешнава. Гьукуматдин ва кьилдин вичин куьмекдалди меценатдихъ вичин хайи хуьре 50 чкадин детсадни 120 аялдиз интернат эцигунин планар ава. И школадин ученикар патал меценатди гьар йисуз аялар уьлкведин чӀехи шегьеррин экскурсийриз тухун тешкилзава. ИкӀ алатай йисуз ина 20 аял Москвадиз тухвана. Алай вахтунда школадин патав Марат Шайдаева Архимедан парк лугьудайди тешкилзава. Ина аялриз физикадин рекьяй еке чирвилер гуда. Меценатдин патай ихьтин еке куьмекар аваз ва Цмурин хуьруьн школадин коллективдини агалкьунралди кӀвалахзавайла, неинки районда, гьакӀ вири республикада ам машгьур жеда, къейд авуна Нариман Абдулмуталибова. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибов Эминхуьруьз фенвай. Ина аялриз детсад ва Етим Эминан музей эцигун патал чил чара авунин месэлайриз килигна. Эминхуьруьз атанвай вахтунда райондин кьил чкадин школадиз фена, муаллимрихъ галаз гуьруьшмиш хьана, кабинетар гьикӀ тадаракламишнаватӀа, школадин столовыйда, спортзалда, гьаятра гьихьтин нетижаяр аватӀа таниш хьана. Муниципалитетдин кьили школадин руководстводиз, вири муаллимриз чирвилер ва тербия гунин кӀвалахдин нетижаяр мадни хъсанаруниз эвер гана. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.